Omonyakerugo gw'ekiombe gia Evangelical Alliance of Kenya korwa sorosagirwa Gusii Charles Musomi Saboke nigarura okoboria gochiasa omorai bwense William Ruto gochinyora chikanisa na gochisira chinga kiakagire koenekia etaro yaye gochiasa chinsemo echo eiki enya abwase bono atebire buna nigo emeroberi gochienekia okoburukana amang'ana age siasa na echikanisa boigo nigarure okoboria bosarure akire mbuya mono gochiasa omogavana bwa ekaunti ya Kisii Simbarati ase okobakandera chibill chia nyagitari egati abaroire ime nyagitari ne ya KTRA chirituko rigoro na asaruro okoboria serikali ya kaunti ya Kisii enyare koba gekobwatoka ebiragita gochigo koenekia emeremo yokoroisia chipara chinsemo ao erikororo bya obosombi ase abamenyi b'ekaunti eyo bonsi. Samaria Danjano Apostle Charles Musomi Saboke Munyakerugo gwa Evangelical Alliance of Kenya Kisii County. Ondaite gotebanga ase Gusii murai ngotarare gochaga iga ewiki gocha inde murai muna gocha maite murai bwense yakwariganigwa twariganirie murai bwense ase Gusii akore bintu biria bire necessary gokorwa tebanga ng'eke kiabeire naende nkeba onye negeti kiendege giakwanirwo matuka mange nto nagukwana engero ng'egeti kiendege egitindi kiendege kio tutete kong'aki giachakire gokore gas. So that is the thing we need to target as a Gusii. Another thing, umurai bwense karago ja Gusii tabasa kuburukania ekanisa amana bana siasa goso na marange karata gete ko kwana nabantu kubeka bakaba abantu be kanisa oro. Ekanisa is another thing, it's a special. Ekanisa nebwe na takotwara libagari yaye kanisa nwente gusikwa. Ekanisa tali kanisa okurangeria obaburukana nabantu. Ekanisa nero ne tageta masikani yaye. Egento kia gatatu umurai bwense kara abairo gocha Gusii gaiga tana konyuranga chikanisa njire Gusii. Chikanisa njire Gusii chire thousands and thousands. Igabana ta okoro morobiri ngaki chikanisa echi ngaki abana ta gochikonya chions because tali kanisa yamo ora ichota benga bosegwa kokonye kanisa yamo aso muntu muno mosanio no problem. Lakini notake to tuale structure ngaki Gusii chikanisa ira ngajiro na benga ki moyi agakorire agajire kale okoro mochango leta chi minister chiayo leta abantu bae bachangira chikanisa Jones P. Chikanisa Jones P na chinyora gento kekege kana bakonyora bagachire bakorire gento kende gyons. So njaina ronda atebe ase umurai bwense munagocha chinseme chia Gusii. Gento kende kintaite gokwana nigoro yo mogabana ntaite goteba ngambia mono ase watigeta abantu bali barengenya gitari nabwa toyo mo banyagitari eri mu pastone epiri konyo yachire 26,000 wana liko nyotu abangire ngakito gochirigia na kinende ugaeta ukabakonya tutaite ambia mono tinya sa comment na ndali okubakonya gwoko kabao brangeti karagera kanyore transport. That's another thing and a wonderful thing. Na sa go seni mo governor enda commenterende obungeni ubwo mate gokonya umuntu kurunya gitari na boyesa tebete ngana bete nyagitari muntu tacha kondora stacha gonkonya igobono gwikire ndia mariko kogenda nyagitari na gokonya baria sajinde konya ba tigiru bagende babu atibesa ukabakonya na ne chinjira chinde nebira gitabiacha ono rosi chipara jirabe rosi chipara because into bwate amu ngaki chipari chikuja korosi bwangu ndeli abantu tunyare gweta na Kisii County nyare koba ne sesenirie na ende bwate chipara chios bia mono sana.